Cześć, siemanko, z tej strony Krystian Muzyka. Na dzisiejszym odcinku będzie informacja. Pamiętajcie, że dzisiaj będzie unboxing paczki nowej gry. Tak jak wam mówiłem, dzisiaj mamy wtorek, czyli dzisiaj będzie unboxing paczki z pewnej strony, którą mam i bardzo polecam tam zamawiać. I będzie kiedyś, może raz, bonusowy odcinek z kolekcji gier. I trochę wam po tych grach opowiadam i wam powiem, jakie gry mam w swojej kolekcji najdroższe. A są takie najdroższe gry, które mnie, szczerze, trochę kosztowały mnie. I to sporo kasy. I u mnie na kanale będą już unboxingi pojawiać się nieregularnie ani niecodziennie. Jak będą jakieś paczuszki, to nagrywam. Tylko tak, będzie jeszcze jeden odcinek, ale nie dzisiaj, tylko go muszę zmontować. I wam wtedy powiem, kiedy będą te paczki z innej już platformy. Kiedy będą i kiedy będzie unboxing. Jak się bardziej dowiem, to wtedy dam wam znać na informacje na Instagramie po prostu. Więc to by byłoby na tyle. Cześć, do zobaczenia.